chỉ bay lẹ về cô lệ cần khoa làm bằng ạ cho nên car khát đón lại rồi sura là cần thuộc thầy lâu à khai lệ vô in chu March ni ria ta nia ka thai chin te an lo trâu chắc to maya ka lo share le lúc càng châu atam zok chu po na hian ka da chuak to tukin zinga khanin vo in hi ni khwa aduam dona degree somruk pakwa somsari ani dona wangin tam thayang ber kha kala chuak to en po ni se helai hi kan entir du cheu helai hei heng hi mizo jalapeno pepper le mizo matchate ko khania anron triak tran ve to alom khop meya athan chu hei avurin kavura kha kati ka transplant ngai do na chuan he lama hian dang omboka ni zan khan helai hianin nimin pia khan samtrok ania heng hi mizoram atanga eggplant kan hon ve khania chuan samtrok heta hianin i chingit kha kalatita chingit chu nga re wangin kanla ala kala expect lawa ron trau tur pon heta hianin pangpar ni zana khan kada hei ader kente zinia te le hei sang ka huana ka phun tur kada boka chuanin hei te hi lai dala kalo huwa athat kep lu to ga hemi ta hianin i an thur sen chi ka chinga bi khat zela hianin pani kada alo trovek chuanin an thur somli pariat aron to theyanga sam chok dang te po hela hian kan lati zela hei derken hi abikin derken hi flower again khaitan arim kha box hawin an du lo wang khan marigold hi tun kuma chuan chin nem katumani kha khain chung chu ni se pona locally la let's go outside honey ole hey kan check to maya ka thai chi ti tia ho hi a chen hi karon hu du chewa hey hi cabbage ania hey hi ni ruk February ni ruka achi ka da khania ti hian an lo lian to hei hi Swiss chard thama sa ka da bok hei hi tin hei hi an thurania kha main karon mu to jau kha an thur sen mo ka ti kha an thur war ve khalo nia chu wan chuan an thur sen kha tu na khan in chunga khan ka han hu cheu kha kan ching le don ani hei hi artichokes antia Mizoram akhana nun theilve theilo kasalo hei pui thatte wina lo rowa alom omlu toka heng hi purun lian pui chi leeks antia khatyang leeks kha Mizoram omlo kasalo mase purun lian pui chi ania hei aron tro thakop maya aphun chwa chu la hun lo de nain hela hian hei heta hianin an thur ka da thawa hei hi Mizoram atanga Leng ser chi ka phun khania hei an ron tro ve tin ba khor hi omboka kan ti chin ve phota a that du chuan nakina kala ti zelanga helama hianin ka an thur khania an thur sena ka chin khania lo war le vek boka hei po hi an thur war chi mizo an thur kha ka nga ta em maya engpon hi se I mizo an thur po tui kan ti thawa hei hi kasam trok ti masak khan nya hei Mizoram atanga chi ka hon kha anron chiak ve ya hei hirin ain pani pakhat chau ka lo chinga hei ta hian hei nen hian February ni rukami khania ti hian lo tro ve ya dang kala ching don chawa tin aizol kan lo zin nuwa kan lo ho thak nu khanin phui nam kan ching ve ya phui nam hi hei alo chiak ve ni hi akavan lom em phui nam hei hi ni somni paruka February ni somni paruka ka chin khan hei anron chiak to pathum anron chiakin ka sia khoi mani hian oma
hei hi chu California poppy an tia flower lampang ve thung tin tomato hi chili ka chinga hei hi kala phun chuak chawa hei hi Roma tomato thamasa ka chin khania ka phun son le awang chu at hun khata tama wangin Roma ka soi swala ka tomato chin chung chang a hianin Roma hi determined tomatoes ania heta hian beef steak karon soi le a chu indetermined tomatoes zo ka ni e mi lo hre thiam don ania ta hianin soil ka da bel le anga heng hi March tha to April chonu lampanga chuan kan phun thei tonga pona khwa vot to lutuk lawanga tuna ka tomato ron soi beef steak hi indetermined tomato zo ka ni e fall thengin lian pui ni kuma ka nei angkhania an thatura nga yang hei an tun kum chuan an zam na te po thadeu hlekin ka siamanga hei early hybrid ania hei chu hybrid tomatoes ania hei po hi alian chi deuh thawania ma se hi chu ma deuh tura enge ni ara ma deuh tura ngai ania chuanin cherry tomato kaneya enge ni beef steak kan nei boka hei hi lemon basil ania sapo chuan lemon basil an tia leng ser angkha ania ma se a inang chia lowa tui ve lutuk tho salat siam nan ten baya han thak te po tui ve hei hi from my garden from the seeds I plant last year hei hi ka nikuma ka basil atanga ka achi ka la khania he lama hianin lettuce le hei lettuce te po lo tro to a hei hi kohlrabi abul ui kan tiang kha hei lo tro ve to boka heta hianin broccoli te kan chinga ka soyang khan vo in hi khwa nuama ni chu omvak lo ma se ni sat lo hian kan plant tan hian a thazo kan ni mo ni sat lu tu khan chuan an ma ni tan la oma hetia ni aron om lowa khwa lum box sia hetia nga dai te hi kan plant tan chuan a tha vo ina ka ti tur te hei alu khmani akhang ka ching ni kum lampang khang ka ching to alu hi chithum ka ching do na ni min khanin ka alu chin na tur ha ka han siam pe veka hei hi yokon gold antia hei hi hwang hian hei a gold ania hei hi German butterball antia chi sang le dewania yellow hi a tha kan tia ma se white po kan ti thonga hei hi French fingerling antia hei senchi lampang hei po hi phun na tur ka abul ka ti fai to ni min khanin en chu ba ka chuanin an tram lampang te han ti lenga hei baby cabbage baby choy te ka tianga pangpar chu ni mina khan tam tok ka ching to hei marigold te zinnia te ti khania garlic hi pota hianin chin na tur ka han siam to chu ka ching bokanga athena khianin radish te beets hi kala ching lova I'm gonna plant beets today. Here's my beets. Chung kan ni. Hey, radish po ka ching thawanga turnip te kan tianga kale lampang an mizo an tram na khatiang lampang kha kan ching don bokani. Ka ron soi du le lok chu heng ka thai chi zong le ka garden supply te ka soil te ka leina hi in shia du chuan ka channel noi hian a link ka ron da lo click ula ta chuanin in lo le thei ti kha ka ron shil du chewa mun sang atangin kaleya amai ro chu leina big te po kan neya zong chu ka channel noi hian a link ka ron da don nya in lo en ve don nya kha ma ka ron soi to ang khan helai kan thing khavu re na ti chia kan zuwa ta lo maya khi ta khianin kan pai nakata kan da chho veka ka sanga te hi athi bang chu khu an lom hle mai they're so happy honey the fish kan uchang le utrok kha paruk vel an thia ka sanga hi paruk an thi bokani khum hau khu la survive an nia ku boitein sanga dang ka peleng che tia chu wan chuan hei tlem chu tun kuma chuan kan lak belang chu
กัน waterfall hi kan la da chia lawa khwa la wo wangin hemi kan tui ron kho tha hi kan la da lo bok ani tuna chuanin hei ka thil phun tur lama khen kan kalpui lo kang cheu hei kan thing chu chunya khongai thla khop mai hela ya hianin alu le ka carrots te ka radish te chu kan chi nga ni zana khanin heng hi ka ti fa ya ma se leitlem da belanga ya chu hian pota hianin he ate boka panga zel chi nga ta hianin pakhata hianin garlic kada don ni hei ti fai tur kan nga lu to ka bo in cha hi khwa la bot lawa nuam takin hei thing hei kan chanam te thing hi atna hi ron tlana sa theilu to ka kum ti fai nga ya na chu tam khop mai en po ni se hela hianin lei tem ta tur ka ne ya ka pachei to le thil na okay let's walk down here han real quick hey limin khan limin ne lo friday ni khan a chen chu ka ti fa ya ka raise bed thi ni zan tlai a khan a chen chu ka ron ti fai boka hei chu man ne khan puron kan ching to a heta hian thil dang kan ching to boka heng hi thil chin nan a ready vek to ni tun kuma chuanin thanglama khwan ka tomato ani lo chuanin a thlang bera khwan ka danga hei ti fai tur kan langa khop maya hei kan din hun chu nia hei hi ani kum october ra alu ka chi to na kha nia aron tro se to ang hi po hi hian ka tho tur chu kan nga hle mai ta hianin asparagus oma alo tro ka be se ya heta hian chuan tun kum chuanin badam peanut te ka ching do me ka tia man kuma ka ching to chung vel chu kan ni engpo ni se eng hinge ka chi nang ti kha khoi bera hian nge ka chi nang ti kha karil ruwa chuanin ala oma nge ka chin ber tur kala sha chiang lo ani heng spinach te hi chu rei lo te a an lo trawanga kan la nga thil danga chin le mai thei ani mai ro chu mizo thil hi chu a rei dewa alak chung nen samar chung zonga om dona wangin an thur te chamchok te kha khoya hian nge ka chi nang ti kala in ngai to ani chumo okay heta hianin mystery in raised bed dang min siam saka heng hi kan raised bed dang min siam sakhania ma se pakhat pani pathum pali athar kan siam kan thing hlui kan dek hlui tanga kan siam khania ma se hela hianin lei vom khat tur chu kan langa maya nakina kala le yang hei hi kan lati tur chu nia ka soyang khan athang bera khwanin tomato permanent om turin azam na kasiam don mini ka ti de uhleka la sha chiang lo ni en pon ni se kan huan hi kan han ti fai vet photangai ni ni kum lama mi te hi kan la ti fai zo lo wa ole khati zong kha tu na ta na ka lo share thei cheu chun ni ya en pon ni se ka channel lo en tu te bikin huan le lo nei ve thin tu te huan lam nuam ta ka lo en tu te kha in chunga ka lo ma tam takin ka channel kha in la subscribe lo wa lo subscribe ula lo like zel ula nakina kan huan te alo than chho zel huna update zel karon tum don cheunia kalom thank you so much and God bless.